soudain s'animer à la voix des Berthes. Quand l'oiseau fredonne au jardin, l'air est plus pur, l'herbe est plus verte. Plus fraîche est la senteur des bois, plus vive est la couleur des roses, et l'on croit entendre une voix sortir des fleurs à demi closes. J'ai vu, lorsqu'elle avait chanté, j'ai vu les vieux portraits sourire. Sa musique avait répété ce que le pinceau ne peut dire. La muse errait dans l'atelier, sur les pas de la jeune belle. C'était le démon familier, tout brillait, tout vivait par elle. Un ciel plus chaud, plus rêveur, vibrait au fond des paysages. Les madones au frais visage priaient avec plus de ferveur. Nouveau sur les marbres antiques, je ne sais quel air attendri de la Vénus au front meurtri réchauffait les grâces attiques. La vie entrait de toutes parts, le souffle errant des harmonies emportait l'âme et le regard en des profondeurs infinies. Moi, dans un double enchantement, enivré d'accords et d'images, j'oubliais la terre un moment pour m'envoler dans les nuages. J'allais en de bleus horizons, aux pâles clartés de la lune. J'y voyais mes jeunes saisons fleurir encore une par une. Le clavier vibrant sous ses doigts achevait l'œuvre bienfaisante. Mes douces peines d'autrefois m'allégeaient la douleur présente. Les voilà, c'est à m'y tromper, ces chers fantômes pleins de charme. Mon cœur est prêt à m'échapper, et je sens mes yeux tout en larmes. Qui sait dans quel pays lointain, vers quelle fleur, sur quelle grève, à la voix du charmant lutin, qui sait où mieux porter mon rêve. Si, tout à coup, la vérité devant mes yeux n'eût été mise, si mon portrait, quoique flatté, ne m'eût montré ma barbe grise, si Berthe, sans respect humain, au bout de chaque air que je loue, quand j'allais pour baiser sa main, ne m'eût gaiement offert ses joues, et, comme une simple chanson, sur la rose ou sur l'hirondelle, ne m'eût commandé, sans façon, des vers où je parlerai d'elle. Des vers. Je n'en fais pas un jeu, on ne ment pas dans ce langage. C'est celui du cœur qui s'engage. Si j'en disais trop ou trop peu. Elle est femme et je suis poète. Elle veut et je dois céder. Que faut-il que je lui souhaite, ne pouvant rien lui demander? Flatterai-je, hélas, ces beaux songes, faits pour durer si peu d'instants, n'enivreront pas ce cher printemps d'espoir qui serait des mensonges. Lui vanterai-je un froid dédain de tous les bonheurs qu'on envie? Peut-on passer devant la vie sans rien cueillir dans ce jardin? Ne faut-il pas que la jeune âme ait sa part, même de douleur, qu'elle pleure puisqu'elle est femme, qu'elle embaume puisqu'elle est fleur, qu'elle est sous la verte ramée de ces longs soirs qui semblent courts, qu'elle aime et qu'elle soit aimée, mais une fois et porte jour. Pour se garder de toute injure, elle a le culte ardent du beau, que l'idéal soit son flambeau, la sincérité son armure, que son esprit vif et charmant, ouvert à d'éternelles fêtes, chez les grands morts, chez les poètes, se fasse un invisible amant, et qu'au jour de peine secrète, fuyant sur les hauteurs de l'art, elle y conserve une retraite entre Raphaël et Mozart.